Hai hingga cakra bukhra kang naro mag tini hanya hai koktang kwtal tubuh piu kwa tini ni koktang kwtal ni bum kai kwthangwi kwthwi do sini borok kwthangwinya kwthwi hai abon tei ang koktang takha hai che kokai phaje khana nai le yan sini do phale kwthangwi kwthwi ma tongo buini seleng khati wui mokol tongwi bo mokol kari hai khunju tongwi bo khunju kari hai manthai rijagya adhikar manya kusuk sakat kusuk kasana sengno riliya kolok kotorbo bunyi mamangse sini khai aro selengja mangse kwthang tongwi bo kwthwi bai baksa kwrwini bagwi sing joto thansa bonono hino kwthangwi kwthwi salbrum brum mukti be kungtui kablai ma khorang sirik ma khorang bui buthar jago sal kathang kathang satok jagmani buthar jagmani buini dofa bai sing nor jagmani sungbo bui hanyo thangna musungo dofa hamari manai kusugo buini dofa bai chini dofa le nokha bai habai salma söngnai le buikhe raja to sengkhai da sokto mana hinino mansuka tekto bini bumungno kwthangwi kwthwi dukhu biriman jengjalno manui sebani serai mungsawi basengba dofa biriman mana nangkhaba hakungo buya teibugo buya jengjal biriman yakaklang liya hakungo ordek teibugo ordek nungna sinai bo joto sike phe sengsuk odina taikri khna desni odina jengno ungkhna abono hino kwthangwi kwthwi bongosoti lok matongo horui khakjangma manya tongthongma manya buini dofa bai borok hinjagya tobo sisini dofa khasiya tongna sana bo taireng langliyo dunia lila paye thangphano munusu lila paya bari masakai basi bariwo kaklai masakai kasi kaklayo magnai engba kwthangwi kwthwi tokma tüimani toktui haibutui toktui bo sakai bo thwi thango saya toni khai khumpai thango sini borok ba a toktui hanyo tahani dusri buini borok no sini borok si tongna niringya jati dofa ha hano hamjagya raja tongwi bo raja kwrwi hai ha tongwi bo ha kwrwi hai bonono hinta kwthangwi kwthwi guri ma tongo deso suburu hambai tinini kwthangwi kwthwi ni kokta rong paikhe takhoro bukhorok aike norok tapok diang norok magete bo khnatok kaham koktang tubi phai tongo nai tongdi bye bye.